Ahee na mi amukela eka Madzenge YouTube channel, channel leyi mi tiselaka swilo swa kahle swilo swa xiyimo xa le henhla. Swin'wana swa swona swilo leswi ni mi tiselaka swona eka siku ra namuntlha hi leswi swi nga hetiki mbilu, leswi swo ka swi nga voyameriki etlhelweni ro karhi. Hi swin'wana leswi nga tshama la tlhelo ka mina ku nga Pfunukula wa Hlungwani va xeweteni lava nga ta view-a video leyi. Inkomu Khalanga na ku xeweta n'wina he Khalanga na ku xeweta ti-viewers hinkwato ta channel ya Madzenge the King na ti-viewers hinkwato ta W_M_C_R. Ku tlhe ku jila n'wina W_M_C_R e-e hayi hayi a ku nge jili n'wina. No, WMCR. Ni mbale xikipa xa WMCR. Loko ni za ni endla leswiya swi vula ku ku na leswi a ni ri ku swi hlayeni la. Ah. Okay, na va xeweta hi Khalanga hinkwavo ti-viewers ta hina hinkwako ku lava nga kona a va hlayiseki a va subscribe ka Madzenge YouTube channel ya Madzenge the King. Madzenge hi vona hosi hi ku ve le vuhosini. Ya hi nga ku swi fambisa sweswo ne? Ni we le vuhosini. Eh swi fambisa sweswo. Ntukulu wa Yingwana wa Ribungwani. Wa mani? Ni ntukulu wa Yingwana wa Ribungwani. Wa mani? Wa Bembani. Wa mani? Wa Mpfuvu. Wa mani? So namuntlha Xingwana hi langutise ngopfungopfu timhaka leti namuntlha hi vulavula ngopfu hi timhaka ta makulele ya n'wina. A ni mi tivi hi vuenti na van'wani vanhu a va mi tivi hi vuenti. Ku na vanhu vo tala ngopfu lava mi rhandzaka laha handle la van'wani va ni vutisa yi kwihi Boti Hlungwani van'wani va ku yi kwihi Funukulu swa ku fana na sweswiya so mara a va mi tivi ku mi huma kwini hi n'wina mani ku ndleka yini mi tswariwe kwini mi dyondze kwihi xikolo so namuntlha ni lava ku mi hi hlamuseta hi vuenti Hlungwani leswaku n'wina mi tswariwe kwini mi tswariwa hi mani mi kula njhani van'wani vanani va tlanga bolo loko va ha ri vatsongo swa ku fana na sweswiya se mi la ta twisisa hi vuenti leswaku Hlungwani n'wina hi n'wina mani mi tswaleriwe kwini ene mi kulele kwini njhani. Okay Khalanga i komu na ku xeweta futhe ni xeweta hinkwavo lava nga ta va kha view-a video leyiwani loyi i Funukula wa Hlungwani. I jaha ra kusuka le ka Malamulele a ka Madosi. Okay hi ku tswaliwa na vito na xivongo na lava nga ni tswala i Desire Miehleketo Hlungwani hi ro vito ra mina rero Khalanga. Loko ni tswariwa Mara ni ni tswaleriwa pfa ni twa nkarhi wun'wana mi ku Jan River, Jan River hi le Ya loko ni tswariwa ni tswaleriwa emugangeni wa ka Mabayeni lowu tivekaka ku hi le Xisasi ehansi ka xifumo ka mfumo wa xivongo wa ka Madosi ku nga mfumo wa ka Hlungwani va Hlungwa vukosi va ribye ra misava hi laha ni nga tswaleriwa kona a Xisasi ka Mabayeni ni kuleli kona ni va ni dyondza xikolo ni sungule xikolo xa xikolo a primary ya Xigombe primary school a ka Jilongo hi ku a Xisasi a ku ri hava primary nkarhi walowo. Okay se okay loko ma ha vulavula hi timhaka ta makulele ya ku nghena xikolo ni twa mi ku mi ya nghena e primary i lucky leswi mi swi hlamuserisaka xiswona swi languteka ingaku a mi famba distance. No a wu nga ri distance loko hi langutisa kwalaya Jan River, Jan River Khalanga I'm sure khale a va ku vitana ku a va swi vula ku i vito ra patu leswi ni nga swi twisa swona i vito ra patu I'm sure kusuka ka Madosi ku ya fika ka Mtititi Alteni i Jan River patu leriya hinkwaro hinkwenu hi wela under Jan River that's why va ku hi le Jan River so a ku nga ri kule kusuka a Xisasi kumbe ka Mabayeni ku ya ka Jilongo. Because remember la me ni nga kulela kona ku na Merwe A ku na Merwe B ku na Merwe C. Merwe A yi kona Merwe B hi la me ni humaka kona Merwe C hi laha ni dyondzaka kona xikolo ku nga kwini ku nga ka Jilongo. Nakona loko ni dyondza xikolo ka Jilongo ni vi ni suka because ni dyondze A ya mina na B ni susiwa ni ya dyondza kwini a Merwe A. So a kaya vatswari va kona hinkwavo. Vatswari a va ha ri kona hinkwavo ku sele bava. Okay ni la ta twisisa a kaya makulele le kaya tanihileswi vhele ho ka hi nga se za hi nghena ngopfungopfu ka timhaka ta le kaya mi n'wana wa vungani kaya? Mina ni n'wana wa vumbirhi Khalanga. Wo sungula i Mi ri vangani kaya? Hi ntlhanu. Okay. Wo sungula i sesi, wa vumbirhi hi mina, wa vunharhu. I wa xisati. La landzelaka mina wa vumune i wa xisati na yena. Wa vuntlhanu i mfowethu. Loyi ku nga last born. Ya, loyi a mi tivaka ku ni tshama ni n'wi vekela vekela ka sweswi swa ti-social media. Hi yena wa vuntlhanu. Se hi ntlhanu hi nga vana va Hasani. Pete Hlungwani wa Mkhacani wa Sgobo. Hi tlhela manana wa hina la nga hi siya misaveni ku nga mhani Beatrice Sasavona. Mamayila. Minene Maluleke Hlungwani. Oh, hi vana va Mamayila na Kahle mina Mamayila. Leriya ra Mamayila i ra Msevetho ra mhani. Na mina leriya ra Mamayila i ra Msevetho ra mhani. Swi kahle ngopfu. Mavito ya mhani kahle kahle khalanga loko ni kha ni kula na mina a ni ma tsakela, that's why mavito ya mhani mi nga ma tirhisa as a brand. Ku na Beatrice, ku na Sasavona, ku na Mamayila, ku na Minene. Se lama nga pasini mavito ya mhani i Beatrice na Sasavona. Oho. So Mamayila a ni ma swi ta ku ra Msevetho. Loko mi ka mi kula a kaya like swi languteka loko ni langutisa mfowethu tanihileswi ni n'wi tivaka, swi languteka mi ri na gap ene n'wina hi n'wina loyi a mi ri mfana mi ri n'wexe. A kaya vuxaka bya n'wina mhani na papa a byi ri njhani loko mi ri n'wana wun'we wa mfana ku ri na sesi la tlhelo ivi ku hetelela ku tlhela ku tswariwa tintombi after? No, ni hleketa ku a ni nkarhi lowu a ha ri ntsongo ni hleketa ku vuxaka a byi ri kahle. Na ku mutswari un'wana na un'wana loko a ri kona la misaveni u va a kha a ku ni lava i xijahetana na xinhwanyetana. Ma swi twisisa? Xijahetana na xinhwanyetana. So hi xitalo rirhandzu leri ni nga kula manana na tatana va kha va ni nyika rona a ku ri rirhandzu ra kahle ngopfu. Leri na sweswiwani ni believer-ku ku hi leri tatana va ha ni kombaka rona. Loko mehe ni kula khalanga vamakwenu wa mina a va tala ku vula ku mhani mi n'wi rhandza ngopfu loyi. Na lavatsongo ka mina a va ku mhani va mi rhandza ngopfu buti n'wina. Ma swi twisisa nyana? So ni i rirhandzu leri A swi nga tisi rivengo ka vamakwavo? Hikwalaho ka vamakwavo va kwata loko va twa ingaku n'wina mutswari u mi rhandza ngopfu. Ene ku nga ri ku rhandza ngopfu, ku ri timhaka ta ku ku na leswiya swa ku ka vana va n'wina khalanga ku na loyi a mi yingiselaka. Ne loko mi vulavula a pay-aku attention, a twaku ku mi ri yini. A tlhela a swi nkarhi wun'wani leswi mi nga n'wi byela ku a nga swi endli hi mpela a nga swi endli. Leswi mi nge te a swi endla hi mpela a swi endla. So vhele ka vamakwenu a swi nga ta va kahle. A hinkwavo lava nga tsakaka loko va ku mhani wu nga ku va ku rhandza ngopfu. Kasi mhani a va hi rhandza hinkwenu na bava va hi rhandza hinkwenu, ko va ku a ko va na swihlawulekiso leswi vo kumbexana a va twa ingaku mhani na bava va swi vona ka mina, mina ni nga swi voniki. Okay, a hi langutiseni ngopfungopfu leya ya ku kula ku tlangiwa bolo, van'wani va aka swimovhani swa vumba, van'wani va aka swimovhani swa tinsimbhi, van'wani vana va ya ku khideni. N'wina like mi kule xinjhani hi tlhelo ngopfungopfu ra mahuwelo? Okay, khalanga loko hina ha kula a hi kulela a Xisasi ka Mabayeni a ku ri na xikolo lexiya xa primary a xi nge se hela, xi tshame nkarhi wo leha xi ri one room na one room. Ya, xi tshame nkarhi wo leha xi ri one room before xi va two room nkarhi wun'wani xi ri one room na muako lowu a wu yo makiwa kunene, foundation yi tshikiwa nkarhi wo walowa. So a ku ri na sandi laha a hi kula hi kha hi wa hal japu, hi swa ku japa mithembula. Ende a ku ri na makanyi laha xikolweni lexiya. Se a hi dya makanyi. Tlhandla kambirhi laha tlhelo a ku ri na xigirawundani xin'wana a hi xi vitana ku hi le ka xibikirani. A ni tlanga kona ka xigirawundani lexiya, a ni ba five or ni ba two ka Wa ni tlanga xigirawundani bolo. lexiya. Ya, ni tlangeni bolo swinene. A mi batha tinjhe? Tinjhani batini na tona ene ni wini na swimovhani, mara ku nga ri leswiya swa tinsimbi, ku ri leswaku laha xikolweni lexiya a ku ri na switina. So switina leswiya hi swi kota ku u xi saha hi ribye, u xi hundzuka movha, u xi endla leswi u swi lavaka xi va movha, hi huha huha kwalayani. A vayisa laha ni nga kula ni kha ni huha na vona a ku ri vayisa va ka Maviyangwa, vayisa va ka Xivambu, vayisa va ka vahlayini mani. So ku na leswiya swa ku mi kuma ku loko mi karhi mi kula ku na vana lava va ku va ri bully, a mi wela ka vana vahi exikolweni? Ku ri na mitlawatlawa leyi ya ku va bully, ku va na mitlawa leyi buliwaka, ku va na mitlawa liya ya ku like yi rhandza ku cina, ku enjoy-a loko yi ri exikolweni. A mi wela ka yihi mitlawa? A ni wela ka luwa wa ku rhula. A ni wela ka ntlawa wa ku rhula khalanga. A ni vangi na bad luck ra ku xanisiwa loko na ha ri primary. Ni le high school a ni vangi na bad luck ra ku xanisiwa. Because loko na ha ri primary. Ta a high school. Yeah. Loko na ha ri primary a ku ri na vabatsongo. I remember loko mina ha ri exikolweni la a Merwe A ne a Merwe Primary School ni ri ka 1 papatsongo lavan'wana mixava va ri ka 4 ka 5 van'wana va ri high school so a va swi tiva ku leriwani ra ka vamani ra ka va bot Chris leriwani ra ka va bot Walter leri ra ka va mixaka a ni nga xanisiwi mi ma swi twisisa nyana a ni zangi ni va na leswiya swa ku ni ta xanisiwa vanhu lava va xanisa a ku va vo va tlhela ku va ni protect-a ku hi leri ra ka va muxaka ri tshiki ma swi vona ku swi njhani. Vuxaka bya n'wina sweswiwani na vo va papatsongo byi njhani? No vuxaka papatsongo unfortunately papatsongo lavakulu ku nga papatsongo Christopher a va ha ri kona emisaveni va hundze emisaveni khale lavan'wani ko sala papatsongo mixaka na papatsongo Walter. Ni nga hemba loko no vuxaka byi good ne minkarhi yin'wana hambi loko vanhu va vutisiwa hi vuxaka va tala ku vula ku byi good byi nga ri good a byi good so far so good a byi good mara siku rin'wana byi ta va good. Okay so a hi langutiseni wa swi tiva ku why he khalanga ni mina loko ni interview munhu un'wana ni expect-a ku munhu yaloye a ni A vulavula a ni byela ntiyiso. Okay a hi langutiseni vamakwavo n'wina tanihileswi mi nga ntlhanu tanihileswi sweswi mhani vo ka va nga ri ki kona vuxaka byo byi njhani na vamakwavo? Vuxaka na vamakwenu byi kahle khalanga a ni nge hembi ni ku vuxaka byi kahle even though mi nga jump-a masiku mi nga xewetananga mara vuxaka byi kahle loko no mi nyika xikombiso tolo kunene a ni xewetana na laha landzaku mina hi tibulela ni bula na vana va yena u na vana ya ni bula na vana va yena swa malume tata lini tata lini malume se vuxaka byi kahle na vamakwenu loko ho za hi kota ku xewetana hi byo vuxaka bya kona phela a ku na byin'wana. Okay ni vona ingaku mi tshinela ngopfu background ya hina ingaku yi dlaya hi n'wina kwalano so okay a hi langutiseni laha a ni a hi langutiseni ngopfungopfu timhaka ta sweswi mi swi vulaka ku vuxaka byi good emutini swi tala ku va na vana lava vo mi kuma ku loko mo va mi tele ku na lava va fikaka voho va twanana van'wani va nga twanani ku va na ku van'wani va fika voho ku va na Na ku kokelana. Na mitlawa ya vamakwavo kumbe na manimani a hi kumani sesi manimani na sesi manimani a va kumani na buti na manimani a va kumani sweswiya. E Khalanga laha se hi vulavula hi Funuku wa Hlungwani ku nga mina ku nga Desire Miehleketo Hlungwani ka vuxaka bya mina na vamakwenu wa mina byi kahle ko va ku hi xitalo ku rhandza ku nghenelela vanhu lava lavaka ku vona vamakwenu va nga khomanangi swilo leswi humelela ka ndyangu wun'wana na wun'wana va tele vanhu lava va nghenelelaku mara ni tsakisa hi ku ka vamakwenu wa mina ku na lava nga tiya va nga na timitsu ta ku hi vamakwenu a hi swi lavi swilo swa so ene hi mhaka ku a va swi lavi swilo swa so a swi nge pfuki swi endlekile ku va hi divide. Ku lova ka mhani swi fike swi endla yini ka n'wina? Eish khalanga ku lova ka mhani swi ni sika ka ni ta ku yini swi ni.